Ndikulandireni kulikonse komwe mukuonera kanema wa Mibawa. Dzina langa ndi Abel Zulanga, kukulandirani mpulogalamu ina ya Kangaude. Kangaude timakhala tikusokola nkhani zosiyanasiyana, kumaona kuti kodi apa zikukhala bwanji, cholinga ziphunzitsana komanso kuziwisana. Komwe ndili kuno, kuno ndi kuchigwaja muzi mwa Zigala. Andikonza ina kapano ifa mayinawa, koma kwenikweni kuno ndikuseri kwa Sanjika ku Blantyre, amati ku Sigerege. Area yakuno ndi kwa aini ake adera lino ndi T/A Kuntaja. Mmene mukundionera pano, kumbuyo uku mwina mukhoza kumaona mkatikatimu kuli manda kumeneko, koma ndili kuno ndi pakhomo ndithu. Mukaona mbali yawo apa pali kitchen, koma ndikufuna ndikuonesereni pansipa pamalo pamenepa. Ndikhoza kunena kuti ndiye kuti asandusapo manda, chifukwa ndikunena apa malo amenewa ndi pakhomo, koma munthu atatisiya amaliro anayika pamenepo. Kodi yachitika nchani? Tifuna timve kuno kuchokera kwa makolo. Makolo, bwerani. Pepani ndikuvutisa. Sitikhala pasi, tichite kuyima. Zitheka kuyima kapena gogo mthupi musimukwanisa? Bwerani nonse, bwerani, bwerani, bwerani timve. Nde ndimati pakumaoneka ngati mwina pakukhuvukira zina zotero, koma sozachitika kalekale kwenikweni. Agogo, bwererani mbali yawo. Sitima nthawi yayitali, ndikuopa kuti mungagwe. Choyambirira ndikudziweni. Ndine Mere Chituwa. Oho. Eh. Kumudzi nkuno kuti mati kwa Kuno. Adzigala kwa Kwa Nzigala, ndi malondola utero? Eh. Chabwino. Mbali yakuno, bwerani, tabwerani, bwerani. Ndimati ndikudziweni. Ine ndi Hilda Chituwa. Hilda Chituwa. Kumeneko? Mavis Chituwa. Chabwino. Inu mukufananira nako tu ndi awa. Ndi amayi athu. Ndi ana anu amenewo? Eh. Mwayika maliro pa khomo, chachitika nchani? Maliro anati Kapena nkulakwa kuti ndi pa khomo, si kitchen? Eh, ndi pakhomo. Chabwino. Anatiyikira pamenepa chifukwa panali nkhani. Nkhaniyo ndi ya kumanda mukuonako apapa, ndi pamalo panga pamaumbidwa zidina kuyambira kalekale abambo alipo. Ndiye ndinangomva atatitumizira kalata kunena kuti kuchokera kwa Nzigala kuti tikayiyankhe kunena kuti takumba m'manda. Mwina tingoyambira kuti inu tikhoza kunena kuti malemu anali amfumu? Ehe. Eti? Eh. Magazi achifumu ndithu alimu mwa inuyo. Ehe. Kuchokera kumwalira kwa mfumu amene ali amuna anu, kwasintha bwanji makhalidwe apamuzi pano? Kusintha ndiye ndi kwambiri. Chimwalirira amunanga, mtendere ndilibe, moti olokwati ee mwina ndapita kumakandisumira pa nkhani ya malo, mitengo tini kuko kudali mitengo imene timadzala ndi amunanga, ndiye amapita kukandisumira, ndibwera ndi anawa, kukandisumira, ndibwera ndi anawa, moti mwina kafulu. Ndiye ndikumene nokumadzaphulika iyi ino yapamalo pano. Imeneyi inaphulika motani? Iyi inaphulika moti mmene ndimanena poyamba muja kuti akuti tugwiritsa ntchito m'manda. O, nkhani nayo nena kuti inuyo muli mugwiritsa ntchito m'manda? Akuti tugwiritsa ntchito m'manda. Chabwino. Eh. Kuti muyambe kugwiritsa ntchito m'manda chinachitika ndi cha Ife sitinagwiritse ntchito m'manda chifukwa malo ndi athu. So zikutheka bwanji? Ndifuna mundi muyimasule bwinobwino nkhaniyi. Chabwino. Malo ndi anu, koma anthu abwera kuti mugwiritsa ntchito m'manda. Mukuona kuti zabwera bwanji zimenezi? Zimene zizo Akutanthauza kuti awawa ndi malo amanda ayikawa? Akuti ndi malo amanda iwowo. Komano kumene tima amabwera kudzatisumira ndi malire ndi amene aja. Ati pali mtengopo? Ichichi ndiye chathu, koma mbali khonjepo udangoyenda chonchi, ukoko ndi kumanda. Kunoko ndi kwathu, mmene mukuonera kuti timakumba zidina kuyamba abambo alipo kufika na lero. Chabwino. Ehe. So maumba zidina? Timaumba zidina. Kumamanga mbali yakuno? Kumamanga mbali yakuno. Chabwino. Ndiye tinangodabwano atabwera kutiyimbira, kuti ufotokozera onena kuti mwa samani kuti tipite kwa mfumu. Maliro asanachitike? Maliro asanachitike. Ndiye tinapita, tapita kwa mfumu, amene osuma aja sanabwere. Tinabwera ndi anatilemberanso ina, tinapita, osuma aja sanabwere. Ndiye ndinafunsa mfumu, Kodi mundithandiza bwanji? Nanga amene osumawo sisakubwera, ineyo ndi ana ndikubwera, ndiye mupanga bwanji? Ndiye ananena kuti a inuyo kangokhalani, muona kuti tipanga bwanji. Ndiye titakhala patapita kaya ndi one week ngati isali 2 weeks, ndiye adabwera ndikudzadula mtengo pamene paja. Ndani amene? Amene osuma, amene anakatisumira aja. Kudula mtengo wakumanda? Kudula mtengo wakunoko. Iwo akuti nkumanda, koma anadula mtengo wathu Chabwino. umene timadula ifa zimene zindimphukira, timakhala tikudula. Ndiye takhala ndi kumene sikudali zabwino. Ana mkangano, kukangana nawo kuti aa, milandu sinakambidwe, ndiye lero mukudzatidulira mtengo. Kodi mukuganiza kuti mtengo ndi wanu kapena idakambidwa milandu, mudawina malowa? Ndiye posagwirizana pokwa ine kwakauzana apite kwa mfumu, amfumu anena kuti nkhani ndikuyipititsa ku polisi. Ndiye anawa adabwera kuti nanga si nkhani akuti akuyipititsa ku polisi. Ndiye tidalandira kummawa samani yonena kuti ifeyo tipite, anzathu akatisumira. Natengana ine ndi ana kupita ku polisi. Kumene kuja ndi kumene ankatiuza neno kuti anzanu anayimba foni, akuti ali ndi zogawana zimene akugawa, ndiye sabwera. Ndati okay, chabwino. Akuti akathana nazo abwera. Ndife ndi kumene tinkabwera ndi anawa kudzakhala pano. Takhala yathana mazani yawo, tikuyembekezano kunena kuti mwina tikhala pansi kuti tikambirane kwa mfumu kuja, ndi kumene kumachitika maliro, kumwalirano abambowa. Awa Kuteko amene aku- ndalamu anga amene amene akuyikirani pa khomo ndi alamu anu? Eh, kutengera ku mafuko amunangawo. Awawa ndi alamu anu agona Alamu apa? anga, eh. Akuti ndi achisilamu? Ndi achisilamu. Ndi paja maliro achisilamu sayika mbokosi. Ayi, samayika. Tibwere sanga, tikumva kuti pali mwambo kuti afukule kusogolo kuzikumveka choncho. Pitirizani. Ndiyeno ndikumene ndi adatani, aoneka maliro kumama, ife dakachita ate ndi anawo anapita kukagona. Kumaliro kuja. Kumaliro kuja. Tisakudziwa kunena kuti kodi anthu agwirizana zotani. Ndiye ine ndinali ndikudwala, ndinagona nyumba, anyamata ena amagona umo. Ndikumeneno anadzukirira anthu amene wawa kukumba manda ife tili mtulo. Mnyamata amene amati akupita kuntchito, mkulu wake wamuyimbira kuti adzipita kuntchito akatenge galimoto, ndikumene anadzaona chidothi chili ndu. Pakhomopa. Pakhomopa. Akumbapo manda. Akumbapo manda. Ndikumeneno ine ankabwera ano kuthamanga mwana uja, "Amayi, amayi, ii, pakhomo pa kitchen paja akukumbatu manda." Tikuti, "Ah, akukumba pakhomo?" Akuti ee. Nato chabwino. Ndinadzuka ine kumene kuja, ndinabwera apa. Ndafika apa, nanga sindi pakhomo panga, ndinafunsa kuti kodi akuluakulu, chikuchitika ndi chani? Ndi ananena kuti ngati mukufuna pitani kwa mfumu agulupu, ndi amene atiuza kuti tikumbe pano pakhomo panga pano. Akuti ee. Nato zikomo kwambiri. Tinatengana ndi ana kupita kwa agulupu. Banda kucha. Mmamawa ano mmene mukuti achano. Chabwino. Tinapita kwa agulupu, tinapeza amunawo. Agulupu anali akuti akudwala. Ndi tinawuza kuti eh, ine ndili ndi chinjenje, zimene zachitika kwathu, akundikumbira manda pa khomo. Ndiye ndimabwera chifukwa anthuwo akunena kuti agulupu ndi amene wauza kuti akumbe pati. Ndi amuna ajanena kuti ah, ujenitu iwo wakudwala, anangobwera anthuwo kudzatenga makasu, zina zotero, palibe chilichonse chimene akambirana. Ndati okay, ndiye ndikupita ndira ndiyankhule nawo ala amuna wake. Ndanakalowa nyumba ndikuyankhula ndi akazi ake. Chichewa chimene anabwera nacho amunawo nchonena kuti a andifotokozera gulupu akuti kasiyeni anthu ata agwire ntchito pamenepo, ayike maliro, nkhani pambuyo. Ndifuna pamenepo timvesese. Mutapita kwa gulupu, ndi foni itu imene, eh, ndi foni imene apasana yange. Ndifuna ndimvese pamenepo. Mutapita kwa gulupu, anakuyankhani kuti chani? Ananena kuti kasiyeni anthu agwire ntchito pamenepo, chifukwa kuti mukaletse ndiye kuti ndi nkhondo imeneyo, anthu ali ndi mkwiyo. Asiyeni ayike maliro pa khomopo. Eh, adayankha choncho. Eh, ndiye munasupuka mtima? Iyi, sinali bwino. Ana ena anayamba kulira pamenepo. Ndi kumene ndinanyamuka. Ulendo kula gulupu ena pamusipo azinga nguwo. Ndikumene ndinanyamuka ine kupita kwa azinga nguwo. Ndapita kwa azinga nguwo, ndiye ndinakafotokozera ine ndikunjenjemera zachitika kwathu, akundiyikira maliro pati pakhomo pa kitchen paja. Ndi azinga nguwo anati, aa, amayi akuyika pa kitchen. Ndi anene kuti kodi mmodzi wa chifumu wamkulu pamenepa simunapite nkuyankhula naye? Ndati, a, sindilinso moyankhula ndi munthu, ndikufuna thandizo. Mwana wanga wina atapupulika atapita kuchileka kwati ndikumene ine azingango adanena kuti iwe tathamanga wayitana anamamba. Adayitana anamamba. Ayitana anamamba nkumati, mwaona amayiwa akutitu manda akukumba pakhomo, mukudziwa chiyani? Adanena kuti sindikudziwa china chilichonse. Ndakuti pakali pano thamangani mupite, chifukwa pansi pafewa, akakumbe m'manda. Asakumbe pakhomo. Asapange pakhomo. Onena zimenezo ndi azinga. Azinga nguwo. Ndiye anati, oh. Ndiye munthu uja adathamanga kubwera pano, adapeza anthu ali kalikiliki. Ndiye atayankhula adafuna kumenyedwa munthu uja, adathawa ndikumapita. Adabwereranso komwe kwa azinga nguwo ndikuwafotokoza kuti inetu ndinapita umene kuja koma afuna undimenya. Ndi anati, koma iwo aganiza kuti maliro akayike pakhomo osayika kumanda. Akuti, "Ii, nzimenetu zili." Oh, chabwino. Ndiye ine ndi ana, poti azinga nguwo anapereka uphungu kwa anawa, musakachite china chilichonse, kasiyeni. Ndi azinga nguwo adayimbira ku polisi. Ine ndi anawa tinabwera, tinangokhala pakhondepo pano pali umbi mpaka natidangona magalimoto a polisi akutani kodi akubwera. Ankaona ngati kuti kuli chiwawa, kuti mwina anawa achita mapokoso. Ndi anangobwera apolisi magalimoto awiri, anatipeza ife tangokhalakhala. Nthawi pang'ono imene imati 9 koloko maliro akuyika. Maliro anakuyikirani pakhomo pa 9 koloko. Ya mmamawa? Ya mmamawa akuyika pamenepo, sonyezo kuti adakumba mmene iwowo adaganizira. Ndikumeneno ineyo ndinangokhala aya ndi 3 days kaya ndi 4 days timene ndimachita anawo neno kuti, ah, ananga kuti tingokhala ifana. Anena apolisi onena kuti ayikambenso ndiwo mofulumira nkhani. Ndenaona kuti, ah, So inapita kwa T/A nkhani? Nkhani itu inapita kwa T/A, koma poyamba apo apolisi akanena kuti adakawuza kuti ayipange mwansanga gulupu nkhani kuti ayione poyambira. Ndiye anayika la chisanu, koma akaya mpaka na lachingati asadatiyitana kumene kuja. Ndiye ine naona kuti, ah, naona chipsinjo mu mtima mwanga. Ndawuzana, tiyeni kwa T/A. Munanyamuka nonse? Nanyamuka onse ndi ana anga kupita kukadandaula. Zili choncho, panangomva kuti mwana anabwera, ndiye nasemphana naye. Ine ndinali kwa DC, ndiye ndikuti, mwana wake ndi uyu. Oh, chabwino. Ndikumeneno ndinkayifotokoza mmene ndayambira muja. Ndiye anati, oh, chabwino, ndiye nkhani isitiyitalikitsa, lachinayi tikupatsani kalata, lachinayi mubwere. Ndidatenga kalata adatilembera. Kukapasa uku. Kukapatsa, tinapatsa azinga nguwo. Nanga si awawa ndi anthu ndiyoti ndichidani basi. Mwadana, koma ndi abale wanu? Ndi abale amunanga. Ndikumeneno tinakapereka kwa azinga nguwo. Azinga nguwo ndimene ankatani, ankakapereka kalata. Lachinayi lakwana, ndanyamuka ndi ana anga, iwowonso ndi abale awo, tidapita komwe tidakapezana komweko. Ndikumene ndinayamba ine kudandaula. Oyamba kudandaula ndinali ine, nanga sine ndi amene adzandiyikira chipsinjo pakhomo, ndikulephera kukhala. Ndikumeneno ndinkamadandaula kwadandaulira ati aja ze zimene andichitira, mmene ndayambira kuyankhula muti, ndimenenso ndinayankhulira kuti kumeneko. Anati chani a T/A? A T/A atayiona nkhani adapereka kuma anawa mapatsa mafunso a azibale amuna a abambo awo, ena omayankha, ena osayankha. Ndi azingangondi aujeni awa a T/A ananena kuti ndi mmene zilili, ineyo mdera mwanga sizinachitika. Ndiye inuyo ndikukuwuzani kunena kuti panali anthu atatu amene ankapanga. Ndanati anthu atatu aliyense 500,000 yoti ipite kuti kwa T/A aliyense, komanso malirowa pofika na pa 11 Akuyenera achotse apa. Asakhalenso maliro apa. Asakhale maliro Ali pa apa. khomo. Ali pa khomo. Chabwino. Mukuti munthu akhala bwanji ndi ana? Chabwino. Mukabwezeretse, mukayike kumanda. Ndikumeneno chigamulo chimene anagamula ati e ndi chimenecho. Chabwino. Eh. Pakhomo pamandiuza kuti aine ake apakhomo ndinu? Eh. Maliro akuyikirani pakhomo? Eh. Munali muli kuti? Ine sindimakhala pano, ndimakhala kumosi uku. Mnyumbamu mumakhala azichimwene yanga. Anandiyimbira foni ndili ku nyumba, ndipo ndinakwanitsa kuthamanga kubwera kuno, koma ndi mmene zinalili sitikanakwanitsa kualetsa. Ndi chifukwa chake tinathamangira kwa group kuti tikapeze thandizo. Ndiye kwa group anzigala, mmene anenera mayi anga, sadakwanitse kutithandiza bwinobwino. Ndi pamene tinkapita kwa azinganguwo. Ndi pameneno azingangu adayesetsa kuti atithandize, koma zidakanika, chifukwa chotinso mbali imodzi amadziwa neno kuti m'mudzi muno muli ani ake a group anzigala. Akuti muli m'manda, ndi chifukwa chakaneka pamenepa, ndi zoona? Zoti tili ndi m'manda sizoona. Nokha mukuona kuti pali kitchen, nokha mukuona kuti pali nyumba. Kodi m'manda olo wa misala angamange nyumba? Nthawi imene timamanga kitchen kapena nyumba, iwowo wodziwa kuti tili m'manda adali kuti? Kitchen iyi inamangidwa 2010. Iyi? Imeneyi. Nyumba iyi yamangidwa 2017. Panalibe vuto lina lililonse, timakhala bwinobwino. Bambo anga anamwalira 2008, panalibe vuto lililonse. Nkhani iyi yamalo yayambika chaka chathachi mu November. Inu mukuona kuti koma afika mpaka pamenepa kukatenga maliro kukuyikirani pa khomo nchifukwa chani? Zenizeni zake kuchokera nthawi imene yofika pano sitimazidziwa, olo dontho sitikulidziwa. Komanso cholinga cha zimenezi ife tulephera kuganiza, tili ndi mafunso opanda mayankho. Kodi ufumu umayenda bwanji atati atisiya malemu bambo anu? Ufumu unapita kuti? Kwa chemwali yawo. So Abere lina. Abere lina. Ndi mmene zimayenda kukhalira ndithu. Ndi amene achita zimenezi? Iya. Munakhala ndi pasi ngati kukambirana kuti vuto ndi chani? Ndifotokoze chonchi: kuchoka pachiyambi chimwalirire ni bambo athu, sitidakhale pansi kapena sadabwerepo kudzadandaula kuti mwina pali vuto lililonse. Azakhali athu amene ali amfumu anzigala, kuti mwina ngati ife ana achimwene awo tikhale pansi tikambirane, ngati ife timalakwa atidzudzule kuti ananga mumalakwa apa apa, sisanapangepo. Timakhala momwemo movutikiramo chifukwa ife ndi akapolo adzisamani. Chimwalirire ni bambo athu, sitimadziwa kuti chimene timalakwitsa ndi chani, chifukwa iwo ngati mfumu sakadalola izi kuchitika. Pamene nkhani inali kale ili mu mafailo awo, akadanena kuti kayikeni kumanda, tikakambirana nkhani tiona kuti zikhala bwanji. Koma anadzavomereza kuyika apa munthu pamalo pa ana achimwene awo. Mukhoza kuona kuti kusagwirizana kulipo ndithu. Choncho sitidakhalepo pansi ndi pang'ono pomwe. Komanso mtendere okuti anthu amakhala pansi ndi azibale awo akwa abambo awo, ifeyo tilibe. Mwakhumata kwambiri. Bwerani, mwina mukumvesera. Ndikufuna kuti kuyimvesera nkhaniyi mukumayisatira, mukuona kuti nchifukwa chani makamaka? Ah, ifeyo sitingathe kudziwa chifukwa chenicheni. Chifukwacho ndiye kuti ali nacho ndiwo amene akuchidziwa, chifukwa ifeyo malo amene tikukhala ndi amene atisira abambo athu, ndipo malire ndi uko mmene anenera muja. Ifeyo suti kapena tinalowerera, hayi. Ndipo iwo akuti mmene anayika apamo akuti ndi boundary aini akewo. Zitachitika izo ati amadikira Akawikani kuti maliro wina apa ndi afe. boundary. Akuti boundary, kuti malire awo ndimene mo adzidutsa chonchika mpaka nakuti mmene akudziwira aini yake. Eh, ya. Akudikira cha Amkadikira nthawi imene titapanga milanduyo isanakambidwe, ati amadikira wina afe, akafa adzatikire pamene pangati boundary kuti atiuze kuti malire ndi muti. Ndezachitikadi. Ndezachitika. Ndiye cholinga chenicheni, chifukwa chenicheni akuchidziwa ndiwowo, ife sitikuchidziwayi. Chabwino. Ndipo achimwene, malo ano Bwerani pafupi kuti muzimveka. Mwati bwa? Malo ano si a mtundu. Malo ano bambo athu adagula. Oh. Si a mtunduyi. Sakumtundu kuya? Ayi, ayi. So adagula kuyambira pa Malire ake ndi mmene mumu umu. Nde mukuona kuti uku kudapita chonchi, ukuku anadzala ma bluegum, anadzala ndi bambo anga. Mabulugama Nkwanu awo kumene ndi kuti? Kwathu mpaka na kumtsinje. Mabulugama awo anadzala ndi bambo athu. Malo amanda ndawawa, kuchokera apo kumapita uko ndi manda achisilamu okhaokha, sikuti ndi akhristu, ndi asilamu okhaokha. Kodi manda awa ndi achisilamu? Ndi asilamu okhaokha. So manda achisilamu amayikana kumeneko? Mene amagula bambo anu malowa, manda alipo kale? Analipo, ndipo malire ndiokhazikika. Kuti muone, mupeza kuti kuchisilamu ndikotchetchedwa bwinobwino. Mene mukuone, amalekeza maujenimo. Akuti mukhonje. Mukhonjemo, amalekeza mukhonje kumapita chonchi kuchimtengocho chagwacho. Mwachiona kumene kweti? Eya, ndiye muone apopo pali mango apa. Mango amenewowo ndi malire apapa. Apa kuchechaku achecha kumene tsiku la maliro apapa. Panali posachecha? Panali posachecha. Ife timagwiritsa ntchito ndife. E, ndimuone mitengo iyoyo njoti njadziphukira. Mitengo iliko njosadula, iyi njadziphukira, timadula ifeyo. Ufuni uwu ndinadula ine mitengo iyi. Mitengo iyi yachitophukira, panalibe kukangana kwina kulikonse kuti mwadula mitengo m'manda, aa. Panalibe. Ndiye tikudabwa kuti izi zino zikubwera bwanji? Mene amagula malo achemwali malemu bambo anu, achemwali anu amadziwa zimene? Ko basi, akudziwa, akudziwa ndithu kuti malo ndiogula. Ndikhale ndi mwayi ndikacheze nawo, mungapemphe chani? Akuti apereka malire pa 11 kuti pafukulidwe apa. Ndikuona nthawi ikupita. Pempho lanu lingakhale lotani? Anagamula kale atiye, koma kutheka muli nzoyankhula. Bwera chapafupi ndi muziyang'ana he. Ifeyo pempho lathu ndilokuti ngati kuli wotithandiza, atithandize mwachangu kuti katunduyo achoke. Ndi chipsinjo kwambiri. Mayi angawo amene mukuwaoneramu amapanga BP. Tikungokhalira usiku, abwerani mupite nawo kuchipatala, bwerani mupite nawo kuchipatala. Akangotuluka kuona nkhani ngati iyi, zikumakhala kuti zayamba. Tili pa chipsinjo. Tisakhale ngati ifeyo tinachokera ku Mozambiki. Ifeyo ndife Amalawi, tabadwira. Ine msinkhu wanga uno, ndabadwira pati? Ndabadwirapo mpano. Ine panopo ndili ndi 45 years, ndabadwirapo mpano. Adzatichotsere katunduyu, akasiye kumene akuyenera kutani, kumene akuyenera kukhala. Akasiye kumanda. Akasiye kumanda, osati panoyi. Ndiye pempho langa kwenikweni chimene ndikufuna, tikufuna mtendere kuti mayi athuwanso tasamale bwinobwino, akhale ndi moyo wautali. Asanamalize amayiwa, mufuna mupemphe chani? Ineyo chachikulu chimene ndikufuna kupempha, ndifuna kupempha kwa azakhali anga amene ali a group anzigala kuti ifeyo ngati tinawalakwira atikhululukire, chifukwa ifeyo tayenda mu nyengo zovuta kwambiri chimwalire na abambo athu. Nde ifeyo chimene tikupempha ndi chikhululukiro. Fo iwe mwina kapena kana kuti anatipeza poyera nkuti ananga apapa tumukutere mutere bwanji, mutatere tikanapepesa, mwina zimene zizi zikanakhala kuti zatha kalekale. Koma ifeyo tikungopempha kuti ngati ifeyo tinawalakwira atikhululukire kuchokera pansi pa mtima wathu, kuti mwina kapena masiku amene tatsala nawo kutsogoloko tikhale tiyende muchiyero. Fa panopa Kuti ndisaname. Zotheka kugwirizana Zikhoza kutheka kugwirizana bwinobwino. Akuti manda ndi achisilamu, inu ndi mpingo wanji? Ine ndi wa Katholiki. Manda anu maika ali kuti? Kumusi uku. So ni manda osiyana? Yes. Chabwino. Ama timalize, pepani, ndi nthawi yovuta, koma tikuyenera ndithu kuti tiyankhule. Pempho lanu lingakhale lotani? Mukukhala malo anu ndi malo oti ndi pakhomo, kuti mkitchen mumagwiritsa ntchito, ndikuona muli mafuwa, muli zisonongo. Mkitchenimu tikugwiritsira ntchito chifukwa chonena kuti ndi mvula ija tikaphikira kuti, komanso nanga ndingakwanitse makala kuti ndidziphika pa mbawula? Sindingakwanitse. Ndiye ndikumaphikira mmene mumo. So po mayendedwe ake mumadumpha mtumbirawu kupita kukaphika? Sitikudumpha ayi. Tikumayenda mphepetemo mwamandawa. Ehe. Ndikulowa mkitchen. Nkulowa mkitchen. Potulukaso? Potuluka mwina ana akumatere kupita uku, komano apapa pali chikhale fanati atayika lachinayi, atayika lachisanu la ujenuyu loweruka, ndikumene tinaonano padirizika pamenepo. Anthunso amadabwa kuti chintumbira chinali ndu, ndiye chikukatsetsereka chonchi bwanji? Dango Mene amayika pa mbali pa kitchen pa malirowa? Mtumbira unali chonchi. Ndiye kufika lachinga? Loweruka ndikumene anafika kutino pamene Padirizika. Padirizika mmene mukuonera. Mwina mwakeke poti ankayika mothamanga, sitingadziwe kuti adapanga bwanji. Mwana uku amapempha kuti ati azakhali akhululuke ngati munalakwira. Mufuna mupemphe chani kwa azakhali? Azakhali Ineyo ana, kapena mufuna mupemphe ku dziko? Pempho lanu khangelo lotani? Nanga zimene munaba mwaziona zimenezi? Ineyo chikhalire changa Kuti mpaka kubadwa sinazione. imvi mmutumu? Ayi, sinazione. Ndiye chimene ndikupempha chachikulu, Andichotsere ngati kuli kotheka mmene analamulira ati a kuti achotse. Pambuyo pake iwowo amene apangawo adziwa okha kunena kuti anapanga zabwino kapena sadapange zabwino. Inenso khumbo langa ndiloti achose, koma ngati sachosa, zikanika kukuchoserani manda pa kitchen pa khomopa muta Eyi, ayi, sindingalole. Ine ndikufuna thandizo. Ndikufuna thandizo, kaya mabungwe, kaya chiyani, kuti andithandize kuti zinthuzi andichotsere. Ndikhala bwanji? Kodi mata awa anayikidwa apa ndani anu? Ndi alamu anga. Alamu anu agona apa? Eh. Munthu wamkulu ndithu. Ndi wamkulu, nzibambo, nkhalambaso. Chabwino. Eh. Ine tu ndathokoza. Zikomo. Ndikaona Nzigala. Chabwino. Ndimve mbali yawo Zikomo kuti kwambiri. akuti chani. Zikomo kwambiri. Ndi mmene ndachezera ndi wodandaula pakhomo pano, nkhope zachisoni, nkhope zozolika. Tsiku lililonse akadzuka likumakhala tsiku lachilendo kwambiri chifukwa kumalandiridwa ndi mtumbira omwe uli pa kitchen. Koma nanga apanga bwanji nyengo ya mvula ino? Akuti amaulambalala mtumbira umenewu ndikukaphika ndikutuluka kukadya, ngakhale mitima ili yowawidwa. Ndikufuna ndikacheze ndi a group amene ali achemwali awo, azakhali anawa komanso alamu awo a amayiwa, timve mbali yawo, chinachitika nchani kuti maliro akayike pa khomo. Langa dzina ndi Abel Zulanga, takhani pomwepo. Kupitirira ndi programu ya Kangaude, ndalandiridwa ndi amfumu, amfumu Anzigala. Ndikumamva zina lonchoncho ago, ndi choncho? Momwemodi. Chabwino. Ndine group Nzigala. Chabwino. Kodi ngati group mukuyang'anira mafumu kuno angati? Mafumu amene ndili nawo panopo ndi four, koma wa 5 anatisiya. Ine ndimakhala ngati wa 6. Oho, ndiye kuti tili ndi mfumu, tiyambe mwina kungowatchula. Ah, mfumu Akalima, amfumu Amachira, amfumu Akandumba, amfumu Awaya. So anatisiya ndi a Anatisiya ndi amfumu Amlombwa. Amlombwa. Amfumu Amlombwa kuntunda uko. Kumaliyenda Andrasani. Chabwino. Ine kubweraku mfumu ndi chifukwa cha nkhani yachitika mmuzi muno. Chabwino. Ndiye kukachitika nkhani, mfumu simamudumpha iyayi ngati mwini mudzi. Nkhani imeneyi yoti maliro akayikidwa pa khomo pa munthu, mukuyidziwa ndipo mukuyidziwa motani? Ine nkhani iyi ndikuyidziwa, palibe kanthu. Nthawi imeneyoyo ndinali ndili chigonere, koma anthu anabwera ndi chidziwitso chonena kuti mudzi muno mwaoneka maliro, koma amene anamwalirayonso ndi m'bale wanga, ndi mmodzi wa ufumu utundu wa Nzigala amene anamwalirayo. Chabwino. Palibe kanthu, ine ndinaligone, koma uthenga unandifika kuti munthu wamwalira, ayikidwa mawa. Eyi, chabwino. Ntamva choncho, kumawa tsiku lowika sindinathe kupita chifukwa choti ndinaligone, thupi mandipweteka. Ndiye tsiku lowika maliro lakwana, ndimene ine ndimamva uno kuti i ukutu kuchitika mapokoso woti maliro sanayike kuti sanayike m'manda, ayika pakhomo pa munthu. Ndimati, "Ah, zachitika bwanji kuti zitero osabwera kudzandifunsa ngati pali nkhani?" Samanatu mmene zachitikiramo mmene mapokoso imene ndi ndewu. Ndazimva chonchija, nangozikhalira kunyumba kuno, ndiona munthu atani abwera kudzandiuza. Naona anthu amene apakhomo pamene anayikidwa maliropo akubwera. Chabwino. Abwera ndamonika, akamonika so ndi bambo. Ine ndili gone kuchipinda, bambowo ndi amene anabwera kuchipinda kumati kwabwera anthu odandaula. Anthu odandaula akunena kuti akukumba atu maliro aja, akukumba pakhomo pathu pafupi ndi kitchen. Aa, akutero? Eh. Kuyankha kwa ine, nayankha kuti chabwino, ngati zili choncho asalimbane nawo, chifukwa awo ndiwo anthu asilamu amene manda wawo awandikana nawo iwowo. Tsopano wina ayenera kuti agonje, wina asachite ukali iyayi. Koma wagonjayo nkhani ikhale pambuyo, maliro asiye atani, akumbe, awike. Akayika maliro, mbuyo ibwere pambuyo, nkhani ibwere pambuyo. Anthu aja kudzafotokozera bambo kunja kuno, anachiona kuti sindinathandize. Anthu amene anayikidwa maliro pa khomo pawo aja. Eya, kusathandiza kumeneko kumene auzana kuti inuyo gonjani, ivo asilamu ndikwadziwa simukhalisana bwino. Nkhani inasumiridwa kale, ndiye nkhaniyo tiyikambe maliro abwera pambuyo, nkhani itasumiridwa kale. So inasumidwa iyi ndi so yosumidwa? Inasumiridwa, anasuma ndi asilamu achibale aife, paliwene asilamu. Chibale chanu? E, chibale chathu. Kodi komwe kwayikidwa maliro pa khomo paso ndi zibale zanunso? Amenewa ndi vana wobereka achimwene. Mkazi anakakuchita uko, anakamfusira mkazi, nkumutenga udzakhala nawo monga mmudzi mwawo. Chabwino. Anali amfumu. Anali amfumu. Eh. So kumwalira kwa iwowo, ufumu ndi ufumu wa ine. wabwera kwa ine. Eya. So ndi zibale ndithu. Iko basi. Chabwino. Achimwenewo abereka vana amene ayikira maliro panjira pakhomowo. Ndithu ndi achimwene athu. Chabwino. Anali mfumu wa mudzi unonso. Chabwino. Eh. Pitirizana go. Nde zatero ndi mmene zimakhala ngati kuti tsopano asilamu aja, anthu aja anabwera kudzadandaula aja akupita kwa mfumu ina. Koma ndimafuna mumalongosola point ina kuti panali kale nkhani. Asilamuwa Eh. Ndi amene panasumidwa nkhani. anasuma. Anasuma kuti chani so? Anasuma kuti afumu tabwera, vana amene munauza kuti akhale pa khomo khomo nyumba momuno, mudzi momuno, mudzi mwanu muno, ameneyo atu akutilowerera kumanda. Ndiye tikufuna ife kumanda kuno mutiyitanire vanava tiweruzane kuti kumene kumandako tiyike ku beacon yoti vanava adziwopa kuti kumanda. Kumandako. Kutanthauza kuti awa amalowera malo amanda. Inde, kukakumbako doti lowumba njerwa, amaumbako njerwa. Kumanda kumene. Inde, ndiye kukadulaso mitengo, achione akaja ogona kumene kwaja akuona, nkumene anapya mtima kuti adzandisumire. Ndi unabwera ndithu mlandu kwa inu udandaula? Unabwera koma sunakambidwe. Chabwino. Unabwera ndithu osuma. Chabwino. Eh. Mbali ya asilamuyo. Koma soso unakambidwa ifwa chani mlandu umene? Mulanduwu timati kukhala pabwalo, akuti wina wasowa, mchimwene wathu watalikira. Chabwino. Tilikire mchimwene wathu. Okay. Eh. Chabwino. Wena tikapitanso tsiku kuti lero milandu wiki ino tikasonkhana, nawonso akupera unoto mwana wathu wachoka. Ndezi mangotero mpaka na Mpaka 3 weeks. So zakhala zikungotero. Zikungotero milandu ija, palibe kuti tisonkhane pamodzi tonse, tisonkhane monga zimakhalira, tiuyambe mulandu, sida kuyambe. Komano mukumva kwanga, amene anatisiya ndi achimwene anu. Achimwene athu. Ufumu ndikubwera pa inu. Eya. Ndiye kuti malowo inu mukuwadziwa? Malowo sindikuwadziwa, ndikuwadziwa chifukwa choti ali mudzi mwanga. Koma manda wa asilamu salowa mwazimayi, ndine mzimayi. So malire amanda? Malire amanda. Simukuwadziwa? Akwadziwa vanthu amene abale angawo. So chifukwa inu simmalowa kumandako, eya, malire simukuwadziwa? Malire ineyo sindikwadziwa, koma alipo amene akwadziwa. So malire. Maliro paja ndiye kuti akachitika, ngati inu mafumu simmapitako kumanda? Nanzimayi maliro achisilamu sapita. Sapita. Chabwino. Eh. Ndimafuna tiyenderere limodzi, pitirizani pamenepo. So abwera osadandaula kuno, aoneka ngati sanathandizidwe. Eya. Ndi adapita. Eya, mpamene nkhani sinakambidwe, mpamene lero akuoneka maliro. Nkhani zija zoti tikagawe maliro akaike ma beacon zija sanataniko, sizinakambidwe, ndikumene kukuoneka maliro achifumu uno ifa ndi chimwe ndi chimwene ndithu wayikidwayo. Amene mwamuyika pa kitchen, awayika pa kitchen? Eh, eh. Ndi chimwene wanu? Eh, ndi mbali ya chifumu. Ndi chimwene wanu? Inde. Zoopsatu. Inde. Tsopano anthu wanu achibalewa achifumuwa posanganikira ndi achisilamu anzawo amene amapembedzera limodzi, atapita kwina ukadandaula nkumene amakana kuti ifetu apa tikuyika mmalire mwathu, fuka manda tikuchokera nawo uko, tikukweza mtunda. Ngati tikukweza mtunda, ndiye apa umapita ukakumba doti, ndiye apa umapita ukadula mitengo mmanda. Zinachitika kuti alibe mantha wanawa. Ndi kuwakhaulisa. Kwakhaulisa, fe tikuika malire a munthu wathu. So anati powakhaulisa, maliro tika pa kitchen ipo. Eya, malire athu ndiwati tidzitsika no tikakomane ndi manda amene tinayamba uko. Ndiye tikuika apa. E, chiweni yake amene asilamuwo komanso autundu asilamu ndithu akukanirira kuti tayika mmalire. Sinayike chiwambayi chifukwa choti vana akutiloverera kuti akutiloverera mmandamo, okasakaza manda. Muli maenje okumba doti. Kuoneka kuti kumanda kumakumbidwa. Kuoneka kuti manda mije ni nthumbira ndizo. Ndithu masaidi imene yawo yopita kumanyumba kwawoko kuli ndithu So maenje. Zimenezi zachitika malemu achimwene anu atamwalira? Indetu, ndipo mafumu atatu amene apita kutsogoloko, ine wa four. Palibe ambapo kusali wonse chiwikire manda amenewo. Tikudabwano panopo kuti ah, kodi chifukwa choti tinakuti vanawa abadwira pano, vanawa achimwene athu, tisapirikitsa, zikhalapo mpano monga pamene vasiyira abambo awo, tinalakwitsa? Ah, izitu sizikuyenda bwino. So, Mapokoso akutuluka, vana kukalowa m'manda, kusapereka ulemu m'manda. Chabwino. Achioneke asilamu ndi abale athu amene ali achisilamunso ndi amene ali ndi mkwiyo. Akuti Achita mkwiyo umene. Akuti nkhaniyi inaolokatu, inapita kusija kwatiye. Eh. Zatha bwanji kwatiye? Pano pungwepungwe mmene wowo wa maliro, anabwera apolisi achitetezo. Apolisi achitetezo ndi amene anangomva kunoti o mayi Chituwa, pakhomo pa mayi Chituwa vayikira maliro asilamu. Hey, eh. Ah, ah. Atabwera achitetezo vaja, gulutu magalimoto awiri anabwera, koma anango abwera kachetechete, kungokhala du kuyang'ana, ah, ah, ndewu ya Khristu achisilamu ndi pakhomo pa mayi Chituwa ili pati? Ndewu yake sana peze china chilichonse cholongolola. Anangoyang'anira kuyika kwa maliro, asikali nkubwera kudzandisazika. Tapita. Tapita, tamva kuti inuyo muligoni kuno, ndiye takubwererani. Koma mbali yonse yakwachituwa ndi mbali ya chikhristu ya asilamu, mutani? Mukhale nawo pansi. Mukakhala nawo pansi mbali zonse, mudzione kuti amene ati agonje, amene ati akuonetsa kulakwitsa pa nkhani imeneyi ndi ndani. Ine ndikulemba kalata yoyitana anthu aja kuti tikomanirane. Maliro tinayika Lachisanu, Loweruka, la Mulungu, Lolemba ndi umene ndimayilemba ine makalata kuti tiyitanizane. Pamene akukapereka kansala wanga makalata waja oti tiyitanizane, ndikumenenso amakalandira kalata yochokera kwa TA kuti aja kwa mayi Chituwa waja apita kwa TA kwadandaula. Kalata imene ndimalandira ine yochokera kwa TA, mwauze anthu anu achisilamu onse mubwere kuno milandu. Kwati? Kwati ine ndi umene ndimati aa, nanga ndiyakhala ndi bwalo ine kuno ndekha ndi wana wangawa, ine wokhala mwana ati e wokhala achikulire bwana wanga. Inetu ndikusewa anthu ndi samani imene yabwera. Tipite. Tipite kwati e. So inu simunanyalanyaze, munapita Ayi, kwati? napita nawo. Chabwino. Napita nawo kwati e, milandu anakatilandira. Bwalo linakhala. Litakhala bwalo, pachiweruzo chati e anati mwalakwitsa, kodi mayi Chituwa abwera lero pakhomopo? Sitikumvatu izi. Mwachita kulakwika. Kuzuzula kwa munthu wamkulu. Eya. Kwa gogo. Eya, chabwino, talakwitsa, koma ife tikudziwa kuti manda wathu ngakalekale. Ndipo manda wathu suti ngalero kuti tizilongolola ndi vana ava, koma ife tuyika mmalire kuti ako kuchingira vana ava, kuti ife sitikalanda malo, sitikalanda manyumba awo, koma malire tikudziwa mwa manda ndo mmene ife tayika mtembo wathu. Ndanati, "Iyi mwayika mtembo wanu, koma ine sindikumva, mwalakwitsa." Chabwino, anavomera, "Chabwino, talakwitsa." Mapeto ake yabwera gemu, ndo mmene amagemula ti gemu imene anagemula ati nkuna kuti kulakwitsa mwalakwitsako, maliro mukafukula. Ati iye Iya. ananena kuti maliro afukulidwe? Iya, ati iye ananena choncho kuti maliro mukafukule pa 11, mukafukula maliro pa 11, chimene chitatsatire, agulupu akamapita atenga kalata, akapereke ku polisi. Apolisi pempho nloti akayang'anire pofukula cha maliro. Chichewa chawo. Mapeto ake ino 500,000, iwenso 500,000, iwenso 105,000, kutanthauza kuti amene amayimirira pa mulanduwu anali amaonekera ndi atatu. Akuchisilamuku? Akuchisilamuku. Amene anayika maliro pa khomo? Eya. Aliyese 555? Pamodzi 1 million. 500. Eya, sanayankhe. Chabwino, komanso mapeto ayapo mukatenge 50,000 mbali yanu, 50,000 mbali ya kwachituwa kumene kwayikidwa maliro, ikakhale 100,000, mutumize kuno. Mukatumiza kuno, anthu akuno ine ndidzatumiza tsiku loyika maliro pa 11, lofukula maliro pa 11, ndidzatani, adzakwerere transport. Ndikatero mulandu watani? Nautseka. Tautseka. Tiye kuntaja. Indetu. O, chabwino, anthu aja nanga siuwana kuti mulandu watha, akupita kumene anayimika magalimoto yawo, amene anakwera matransport kupita kwa Kuntaja. Afika kumene kuja, amene amati sitinamve, tikafukule maliro, tipereke ndalama, ifetu takana mulandu. Onena ndi anthuwo? Onena ndi anthu Osakana kwa atiyeko, koma makana njira? Iyayi, kunali kungouyana, nanga siwauza kuti pitani, mulandu watha. Watha, iwo ndikuyitanizana. Iwo nkuyitanizana pamwepo, onse momaonaso iwo. Akuti ife zimene zosatheka. Ifetu zimenezo, ananditana ine, "Amfumu, ifetu sizitheka, tikufuna kupita bwalo lina, atipatse kalata, mutipemphere choncho." Kwati ye tisanachoke Ati, kuno. Tisanachoke. Kumilandu kuno tisanachoke, mutipemphere kalata, tipite bwalo lina. Eya, nachivomereza kubwerera. Sindinakomane ndati ndinakomana ndi Kansala. Kansala wawo amene amazenga milandu, amazenga naye mulandu. Ndiye ndikuwafotokozera kuti anthu atu kuima akuya papa akuti sanamve kugemula kwa milandu, sakuilolayi, maliro akuza akunena kuti sakafukula. Ndiye maliro ngati sakafukula, tanza kuti akuti kugamula amene agamula ati sakugwirizana nawo, ndiye kuti akufuna kuti apite bwalo lina, mwina kumeneko akapeza chilungamo. Akapeza chilungamo cha mulandu mmene yayendera. Mmene ndakomananso ndi kansala wa uja, kalaliki wa uja, kuti mwauze kuti mulandu wofuna kupita kuchita apilo, ndiye kuti mulandu umenewu adzatenge pa 21, pamene akufukula maliro anena kuti pa 11. Zavuta tupene. Eya, ndiye Nanga si atiye akuti maliro afukulidwe pa 11? Eya. Koma iwo angati akufuna apite bwalo lina ndi pa 21. Eya, azakalitenge chilolezo chopita bwalo lina pa 21, ndomene ava amazunguzika kuti sizitheka. Ngati tikukana kukafukula maliro pa 11, kalata yoti tipite bwalo lina ndi akunena kuti pa 21, zitheka bwanji? Ife lero lomwe tikupita kwa DC tikadandaula. Anapita kwa DC? Anapita. Chabwino. Pobwera iwo anakwera galimoti yawo, asilamuwo nawo, ifenso galimoti yathu tinatsogola ndi ife kumabwera. Pambuyo pake tinayima pa amati paja pakameza, amati paja pa round about. Tema pamene paja tikwafunsa, "Kodi muli kuti?" Ali, "Ayi, inutu amfumu dzipitani ku nyumba mukapume, koma imene momwe galimotimu imani kaye, titenge anthu awiri oti tipite nawo kwa DC." Ndi umene kunatsika mchimwene wanga Kevin amene amayang'anira mudzi uno mwinanko wogona. Ndiye anachokanso mnyamata wina kuntundako, msilamu pa mzikitipo, amene ali Silimbati. Anthu ameneyo tikupita nawo limodzi kuti kwa DC, kwa bwana DC. Tikamapita kokadandaula tavava tikakhale nawo. Anatsikadi anyamata vaja nkukakwera galimoto yenda ya mashehe aja kumapita nawo kuti kumapita nawo kwa DC. Ife yathuyi machaka pamenepa kumabwera ku nyumba kuno. Ayenda bwanji kwa DC? Inetu kwa DC, pologalamu ya kwa DC sindinayimve mpaka napano. Simudziwa kalikonse? Sindidziwa kalikonse. Atachoka kwa DC sanabwere? Atachoka kwa DC sanabwere, anangobwera mkoko wogonawo kuna kuti takomana nawo a DC. Mmene takomana nawo a DC atilandira kuti inu pitani, mwachita bwino mwabwera, nkhani mumvera kuno, tiyimbirana, tiyankhulana kuti tione kuti zimachitika bwanji. Iya. Kunabwera apolisi kuno ochuluka. Akuti nchani? Dzulo kunabwera apolisi. Dzulo apolisi ineyo andifunsa kuti ndabwera udzakufunsani kuti kodi milandu imene nakusiyirani kuti mukambe yayenda bwanji? Ndi ndimakana kuti aa, milandu tu ine sindinakambe. Inalumikizana ndi samani yakunkwa kwa TA kuntaja. Ndiye ineyo sindinatenge gawo loti masamani wanga ndikhale bwalonso kuno pamene bwalonso ayitana kwati e sizinatheke. Tinangopita bwalo Ndiye tonse lalikulu. tinangopita bwalo lalikulu. Ndomana amati oo, kalata ndayiona imene munabwera nayo ku polisi imene analemba ati e. Ndipo ti ineyo DC sinaonane naye, bwana DC sinaonane naye. Ndibweranso. Ndidzakufotokozereni zimene ine akatandi imene ati akafotokoza a DC kuti anthu analandira bwanji, ndipo choti tipange, tipange chotani, chimenecho chimene titi akayankha ine umene koko chimene nditi abweroza kuza. Ndibweranso pa 11, mwina tipasana kwani, anatero. Mwasiyana choncho ndi apolisi kuno? Eh. Tinene kuti kufika date la lero sizikudziwika kuti kodi kufukula maliro afukudwa liti? Ayi, sizikudziwika. Anoti ndikalumikizane ndi ndani, ndi bwana DC. Ndikamve kuti anthuwa anapatsa mawu otani, analumikizana zotani. Chabwino. Amene m'mudzi muno anapita nawo kwa DC, tikhoza mwina kupita kuti tikacheze nawo, ndi ndani, afumu? Ah, amenewa atalikira pang'ono. Nyumba yawo ya amayi awo ndiyo amene kokogonawo, koma amagwira ntchito kuntunda uko kwa mfumu Andalasani. Mmudzi mwa mfumu Andalasani. Iya, amagwira ntchito kumene kuko. Ndi amene Amagoneranso komweko. Ndi achisilamu amenewo? Iyayi, amene si wachisilamu, koma ndi mbale amene amayang'anira mudzi uno monga mwini mbumba. Komanso ndi amene anapita nawo kwa DC? Iya. Nkhani iyi tikamayiunguza, inu mungati mfumu, zakhala bwino koma zikuoneka zinthuzi mmene kapena inu kubadwa kufika msinkhu umenewu zinama zachitikapo muzi? Sinazione, sinazione kuyamba ineyo. Kuyamba Chifukwa pali amfumu oyamba amene anazika mandawo, pali amfumu achiwiri, pali amfumu achitatu, onsewa ali pasipa kumwalira, ndikumene ndikubwera iyi wa four. Sizinachitike? Sizinachitike. Sizinachitike. Ana awa a malume anu amene ali osala uko, kucheza nawo ama, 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 kunali pempho kuti ngati mungakhale ndi mwayi ocheza nawo amfumu, timafuna mutipepesere, ndikutheka ndife ana, pena ndi pena talakwira, tikufuna mutipepesere. Mukumva kupepesa kumeneku? Komanso funso limene ndiloyamba lachiwiri, kuti kupepesa kumene kunkoyamba kapena anabwera apanso nkupepesa? Ayi, sanabwere. Wawo ndi madandaulo okusuma nkumakhala kuti ife achiyenake mudzi tikukhala pa pansi pawo, situkuonekanso ngati kuti kapena ife achiyenake mudzi, nene zoona. Pa nkhanizo kumene zinayambira, anawo chitisiyire abambo awo, tikuvutana nawo. Sizili bwino. Sikoyamba akakayi amene akuyika malirowa. Zinachitikaponso zina? Zina, mafumu wamokhala mwawo monga mfumu amene wowo amene ndasinthana nawo ine, chindisiyire vana ava, ine ndimalamula kuti ndi vana a m'bale wanga, sangapite kutali. Akhale pamudzi pompa. Sikuti soto alibe maziko ya makolo wawo, ayi. Alipo, ali kutundako, koma papa naona kuti sitingachotse apa pamene munthu m'bale wathu wasiya maziko, ndeti dziti vana dzipitani, ayi, koma akhale pomwepa, tidzaonera pomwepa, iwo wonse zochitika za mudzi azitithandiza. So mufuna munene kuti akhala ana amwano? Vana avatu mwano wawo ngoderera weni aka pamudzi, sakusamala kuti iyi si chathu. Koma so kupatula za malirozi, pachitikanso zina nchani? Ii, zachitika. Ineyo andipititsa komweko kwati eya. Anakupititsa mponi kwati? Eh, chifukwa cha mitengo imene anasiya ambuya athu anambala 2. Inatha imeneyo nkhani? Imeneyo inatha. Mnayikambirana? Inde. Panabwera ina? Panabwera ina, munda mchimwene wanga wina, munda wa malume ake, chifukwa choti iwowo anali banja lachifumu. Pa banja lachifumu limene ali nalo, akuonabe ngati kuti ali pachifumube. Anawa? Anava. Akuona ngati kuti alibe banja lachifumu? Eh, koma mwina motsogolezedwanso ndi amayiwo, alibe malangizo abwino. Alamu anu? Eh. Sali bwinonso? Eh, tinazuzula komatu, koma akukhala chifukwa choti nanga si Kodi Nkhuku imafunga ufumu, munthu ukakhala kuti watisiya, umafunika kuti uvomereze kuti ufumu wathera yapa? Sakuvomereza? Mm. Sakuvomereza zochitika zakezo. Sakuvomereza. Eh. Zochitikazo sakuvomereza, akufuna mtendere umene unali ufumu wamwe nawo, akudziona kuti ali nawobe. Mphamvu zomenezozo Eya. akuona kuti zikhale zilipo. Eya. Ineyo kuyankhula kwanga nditero. Tsopano tikupita kumapeto amacheza athu. Chabwino. Lasala limodzi funso. Chabwino. Anawa akupepesa, akuti muwakhululukire ngati pali chinthu chomwe mwina iwo analakwisa, muwakhululukire, muyambenso kuyenda limodzi ngati ana achimwene awo. Mukuti bwa? Munthu tu akamayapepesa ndiye kuti wadziwa kulakwa kwake. Eti? Nkhani iliyonse ikakhala kuti nkhani ija ili pakati, kani ndalakwitsa, kumene ndikupitako sikwabwino, ndoti wazindikira chimene chopepesera, kudziwa kuti kani tikulakwa, akuluakulu tikulakwatu, kapena wina wanzeru zake, akuluakulu tikulakwatu, amapita kwa wachikolere, katipepesereni. Ngati kovomerezeka, mmavomerezana kumayendera limodzi. Chabwino. Eh. Mufuna muyankhe kuti ine si munthu woyenerera kuti ndiapepesere? Iyayi, inu ngoyenerera. Chabwino. Mwalondola bwanji kwa mfumu? Chabwino. Inuyotu Kupepesa kumene akupereka kukhale kuona koona mtima, kukhale kwa pansi pa mtima. Osati kungoti poti pali mavuto ya. Ya, tisaone mavutowa. Mavuto abwera. Chilichonse chimabwera pa mavuto. Choyipa chilichonse chimabwera pa mavuto. Koma pepani akamapereka, palibe amene amankana pepani. Koma achoke pansi pa mtima. Koma achoke pansi pa mtima. Kodi inu ndi khumbo lanu kuti ndithu maliro amene atafukulidwa? Ayi, mwini wake wa mudzitu amene sindingalole kuti kodi Asilamu amalowa mbokosi? Asilamu salowa mbokosi, amapita umaliseke. Tsono umaliseke umene wo kuti akafukulidwe ndi mmene amayikira Asilamu, osakhala ife kuti timakhala mbokosi. Tikakhala mbokosi, chabwino, zivomerezeka kuti akafukule. Akapeza bokosi lija, kaya achipatala afayira mankhwala, achotsa uko nkuti akukumba dzenje lina. Koma achisilamu? Koma achisilamutu sindinamve kuti ayikidwa munthu ndiye wafukulidwa. Kukhala kuyamba. Kukhala kuyamba atuku mbiri ya ineyo ya gulupu Nzigala, kukhala kuyamba. Ndi maloza amenewo. Ndi maloza amenewa, ndipo dzenje limene lolo litatsale pamene pali, tikayikanso ndani? Kuti pamakhala chinthu choti mukafukula yapa, muyikanso yapa chinthu. Mwina chanthochi. Ndiye titatu tonse ifetu tikalowenso pati dzenje limene ndikutsala angasepatsala palipo lulo pamene pa Liyitana gulu dzenje limene. Eh, liyitana gulu, palowe munthu basi. Chifukwa pokumba paja, wautundu amanena kuti m'bale wanga alowa pati apa, amakumba ndi m'bale wake kuyamba kha. Ananenerera pokumba manda. Eh. Bale wanga alowa apa. Eh. Ananena kale. Eh. So pakafukulidwa, tsono pakafukulidwa patsala pululu pamene papa, Mudzi alowa mondani? Ndiponso maliro akachitika woti munthu wa mudzi uno anapita kuchikwawa, anapita kuchithyolo, kumene kwako wamwalira mwadzidzidzi, akufunidwa ndi abale ake, nkumva unoti wamwalira uku, mwina ndi amene amakafulikulidwa amene yoyo, chifukwa abale ake akumufuna kuti akagone kwawo. Koma uyu, koma koma uyu uyuyu tu anadwala, nkuti okonzekera uno kuti a manda ndi wathu yawo akalekale otipatsa Ambuye, tigoneka yapa, maliro akhale yapa, tidzitere. Awawa nkuyamba. So tionera limodzi zimenezi. Izizitu ine ndingomvera akuluakuluwo kuti yankho ndi chiyani. Koma mukaziona, mukuona kuti nzoopsa? Ineyo mbali yanga nzoopsa, chifukwa sindinamve mbiri kwina, sindinamvenso kuti zachitika. Simunadzionenso? Ayi, sindinadziona. Timalize bwanji programu yathu? Mapokoso samanga mudzi. Izi zifika pa mapeto, zitha, koma ngati mudzi mukuyenera kuti anthu timende chisogolo. Ngati gogo, malangizo omwe mungapereke ndi otani ngati zitachitikire kuno zimenezi sizachitikenso kwina? Ineyo malangizo, kugwirizana pa dziko nkwabwino. Malangizo nkoti please, chonde, vana mbumba adera amene tikukhala nawo mdziko, tiyeni tiziyang'anizana mwamtendere pa nkhani iliyonse, kukhululukirana kapena kukambirana bwino, nkumakhala bata ndi mtendere pa ufulu, pa mtendere kuchitika bwino, chifukwa kukhala pa mtendere pa dziko osasokoneza nkwabwino. Uzingodya nsima yako, bomaso sungalifunenso, sungalionenso, sungalidziwenso. Uzingomvona kuti auja akamangidwa au chifukwa chiyani, kusaupeza mtima. Chabwino, ine ndimati ndikuthokozeni gogo kuti munatilandira pamuzi pano. Chabwino. Komanso kutipasa mpata kutambalala kumene kunali kuvomereza kuti ana anga ticheze ndikuwuzeni zachitika kuno. Timati tithokoze. Chabwino. Mmene tikubwerera pano, amene aonera pano, ndikukhulupirira kuti atolapo ziwiri zitatu. Chabwino. Zikomo kwambiri. Tithokoze. Zikomo. Tithokoze. Kumaliza kucheza ndi amfumu, timati ndi agulupu, so tikungoti mfumu ya. Ayi, ndi agulupu Anzigala. Agulupu Anzigala omwe akuti kubadwa Kukula komanso mumbiriyo asanabadwe, mwina akamangomva mudzi muno sizinayambe zachitika. Pansipa palowa mafumu, kukhale kuyamba ndikunena kwawo akuti pachatu maliro a Chisilamu sayika m'bokosi. Kutengera nthawi yomwe yapitayi pokafukula, zikhale bwanji? Tionere limodzi. Langa dzina ndi Abel Zulanga, pakamera Francis Kambewa. Chomwe mugwireni pano nchonena kuti padakali pano mmene tikuyenera pano sikunafukulidwe kumeneko kukhomoko. Akukhomoko akufuna afukule, mbali ina kuchisilamu kwakuti ya, ife sifuna kufukula, tifuna tipeze chilungamo. Zikhale motani? Ndanena kale dzina langa, pakamera naye ndi Mr Gift. Mwakoma nonse, pizanona mpulogalamu yotsatira. Bye bye.